Manyo mamak ambo Datuak Parpatiah, lai ambo barundiang jo mamak agak sapatah, nak maaf dari mamak. Palalu Malin. Naraco luruih main daun, indak basibak jo basisiah, bukan bahinggo jo babateh, ujuiknyo sambah nan taujuik, nyato tawalak baukuran, tabayang barih jo balabeh, bana baandai kato bida. Dek curiang bari dahulu, dek andai pusako lamo, sabab basiang di nan tumbuah, jikok manimbang di nan ado, tumbuah sarupo iko kini. Jikok disulam disuji-suji, bapilin sangkuik banang banta, jikok dikanang dikaji-kaji, dikaji asa mulo asa. Pihak di badan diri baliau ko, kok sakiknyo sapanjang hari, kok damamnyo sapanjang tahun. Didaki sakalian bukik, ditajuni sakalian lurah, untuak mancari ka ubeknyo, untuak pancari panawanyo. Sakik tak dapek ka ubeknyo, damam pun tak dapek panawanyo, Allah Ta'ala nan sakayo sungguah, nan bak pituah mamak juo. Indak dapek batonggak bosi, talang diambiak ka palupuah, diambiak sakiro ka parulu. Indak dapek sakondak hati, Allah Ta'ala kayo sungguah, hukumnyo juo nan balaku. Bungo nango di dalam kambuik, talang rang ambiak ka palupuah, jati rang ambiak ka pangalan. Nan punyo datang manjapuik, pitaruah bana dek Allah nan nyo mintak, sadatiak tak dapek kito manjanjikan. Iyolah malang nasib baliau, lah singkek langkah di dunia, lah panjang langkah ka akhirat. Utang dek kito ko nan tingga, tantangan kami ko namonyo. Nan bak pituah mamak juo, bajalan babuah botiah, malenggang babuah tangan. Nan ka manjadi buah tangannyo dari kami, di tantangan kapan nan balampih. Nan taunjuak mintak dijawek, nan tacuang mintak batarimo, dek mamak basamo-samo, sarato datuak jo niniak mamak, sakian parundiangan ambo anta kabake mamak. Lah sampai dek Malin. Nan ka manjadi sawik jo saponyo, nan sapanjang parundiangan Malin nan lah tibo kapado ambo, iyolah kato sabananyo, tapi sungguah pun nan baitu. Nan bak pituah Malin juo. Karambia sabatang tinggi, babuah satandan mudo, mulo asa adat badiri, pangka saiyo jo sakato. Diambiak aka biyo-biyo, diambiak sakiro ka pangabek, diambiak kato jo baiyo, dibawo kato jo mufakat, diwalakkan kalam sakutiko, sipaik mananti malah Malin. Dipakai sipaik mananti, Mak. Manyo Malin. Lai ambo, Mak. Kambali parundiangan kabake Malin. Nan ka manjadi buah kumalinyo sakutiko mancari paham, mancari rundiang samufakat agak talamo jo talambek. Talamo ambo dek balega, talambek Malin dek mananti, maaf dimintak kabake Malin. Dahulu maaf, Mak. Iyolah maaf, kato Malin, indak ka ambo titih batang, indak ka ambo tikam jajak, dititih batang kok alia, ditikam jajak kok lipuak, disabuik kok indak dapek, diulang kok itu juo, malahan ambo ambiak awa pangabisan, kato Malin. Tantangan kadatangan Malin, bajalan babuah botiah, malenggang babuah tangan, nan ka manjadi buah tangannyo dek Malin, di tantangan kapan nan balampih. Nan taunjuak mintak dijawek, nan tacuang mintak dibatarimo, dek kami basamo-samo, sarato datuak jo niniak mamak, kan itu bana, kato Malin. Iyolah bana, Mak. Iyolah bananyo, kato Malin, lah dicari bulek nan sagolek, picak nan salayang, nan bulek lah dapek digolekkan, nan picak pun lah dapek dilayangkan. Lah saciok kami nan bak ayam, lah sadanciang kami nan bak basi, nan biaso kito pakaikan. Nan taunjuak biaso batarimo, nan tatunai biaso dibanakan, tapi sungguah pun baitu parundiang kumbali kabake Malin. Lah sampai dek mamak. Nan ka manjadi sawik jo saponyo, nan sapanjang parundiangan mamak nan lah kumbali kapado ambo, iyolah kato sabananyo. Dek ambo bana tu kini maunjuakkan kato maampunkan, sambah manyapuik kato nan baitu. Itulah jiniahnyo kato mamak, jiniah lah labiah bak dibasuah, tareh lah labiah bak ditampi. Dek karano nan taunjuak alah batarimo, lah tatunai alah dibanakan, lah sanang di dalam hati, lah sajuak di dalam kiro-kiro, alhamdulillah sajo ka jaweknyo, Mak. Samo-samo alhamdulillah, Malin.